peth mwy pwysig ydy bod dyn ni'n cael y partis gorau hefyd. A mae wastad yn ffaith. Iawn? Dw. Ti? Dwi'n dal i fynd. Fydys ti am... Na, oedd yn y gogledd neu rhywbeth, na. Ti'n reiddiol o'r... O, ie. Reiddio, ie. Alright. So fel, nes i symud lawr i Gaerdydd tua 5 mlynedd yn ôl. Still a gog. But kind of... Always a gog. Ie. O Birmingham ti'n reiddiol, ie? Kidderminster. Wyt ti'n gweld y hyn yn fel... yn Gymro, neu wyt ti'n gweld... Brymro. Brymro. Ie. Just gael fo. But nes i symud yma, fel sort of dyn sengl. A dwi'n cofio pawb yn Birmingham yn dweud, they'll hang you from a lamppost. Dyna beth mae pobl yn dweud, you'll never meet anybody, A wrth gwrs, dwi wedi cwrdd y preds, a heb symud, dwi'n erioed wedi cael cyfle cwrdd efo. A sut oedd pethau pan nes i symud draw ta? Achos pethau, dwi'n gymaint o amser yn ôl â hynny, ond sut oedd pethau yn y flwyddyn 2000 o'r rhan bod yn ddyn hoyw sengl yma? Wel, dwi'n cofio, enghraifft dar, actually, achos pan nes i symud o Llangenfelyn, so bentre bach, hanner ffordd rhwng Machynlleth a Aberystwyth i Esgargeiliog, lle o'n i'n prynu ti. Dwi'n cofio oedd y cigydd yn y borth. Mae ganddo fo teulu yn y pentre lle o'n i'n mynd i fyw. A dwedodd o iddyn nhw, mae'r gay Mike yn dod so dyna'r enw mae pobl yn nabod fi fel. Ond oedd yn... Oedd hynny wir hefyd o ran fel pan o'n i'n tyfu fyny hefyd. Fel, nid o ran fi, ond o'na bobl yn y pentra yn cael ei cyfeirio fel gay enw, fel ai henw nhw. Ie, but oedd yn llawer haws, acos doedd dim angen dod allan pan nes i symud i'r pentre. Pawb yn nabod yn barod bod o'n i'n hoyw. So dim angen o gwbl dod allan. Oedd yn just absolutely fine, gallu dim trafferth. Ond dos o'n i'n ôl just bach cynt, doedden ni o gwmpas yn yr 80au lle oedd na protestio ac oedd hawliau bobl LGBT yn destun fel should they have their rights or not. Nes ti protestio neu oedd ti allan, oedd ti ddim allan, be oedd sefyllfa di? Wel, oedd y diwedd, o'n i'n Llundain yn y diwedd yr 80au, nes i prifysgol yn Llundain 1985. So o'n i'n yna right trwy'r cyfnod, wrth gwrs efo HIV a AIDS, oedd y wasg Brydeinig, y wasg Llundain, the Mail, the Sun, ac yn y blaen. Oedden nhw mor homophobic. A oedd yr awrgylch mor homophobic. Dyn ni'n gweld o, tipyn bach yn It's a Sin, wrth gwrs, o'r teledu ar hyn o bryd. A mae hon yn really dangos pa mor anodd. I cenedlaeth ti, dwi'n credu bod mae'n bach o kind of... Ydy hynny'n wir? Oedd y wir yn modd ddrwg â hynny? Ac oedd e, oedd y syniad yn yr cyfnod Thatcherism o the enemy within, sort of the miners, the strikers, the workers, Yn sydyn, oedd ni. Ac oedd yn oherwydd Section 28, des i allan o'r closet yn y lle cyntaf, achos just, digon yw digon. Dwi'n mynd i dangos fy hunan, a dwi'n mynd i dysgu sut i fod yn falch o fy hunan hefyd. A oedd yr un peth efo lot o bobl. Section 28 oedd fatha yr hwc nath neud i bobl cyffredin bod fel, actually, di hwn ddim yn iawn, mae rhaid i ni neud rhywbeth. Wel ie, yn hollol. A dim just ni fel pobl LGBT, ond ein teuluoedd, ein cymunedau, pobl sydd yn gael, hang on a minute, mae'r cymydog fi yn hoyw, mae'r oncl fi yn hoyw, so dydy ddim yn iawn. Sut oedd pethau actually ar lawr gwlad yn ystod y cyfnod na cyn Section 28, lle doedd na ddim ddeddfwriaeth o'r fath? Oedd yn cyfnod anodd i lot o bobl, dwi'n meddwl. Oedd yn anodd jyst i dod allan, oedd violence ar y strydoedd yn cyffredin iawn, a pobl bod yn ofalus. Cenedlaeth cyn fi, really, cenedlaeth Regis George er enghraifft, pobl dwi'n sgwennu amdano on the Red Hill. Mae'r cenhedlaeth nhw, doedd nhw ddim yn cadw unrhyw llyfrau neu dyddiaduron neu unrhyw beth, achos mae'n gallu bod yn tystiolaeth. Pan oedd yn, bod yn hoyw yn erbyn y cyfraith, mae'n bob un dyn hoyw yn gwybod yn iawn
da chi ddim yn cadw unrhyw beth o gwbl. A digwyddodd o yn aml iawn pan mae'r heddlu wedi defnyddio address books a dyddiaduron a llyfrau i prosecutio pobl. Mond mis yma ydy'r cyfnod lle mae'r Llywodraeth wedi rhoi ar hawl i bobl LGBT gafodd y sac oedd yn gweithio yn y fyddin yn ystod y cyfnod yna i gael eu medalau nhw nôl, ynddo? I fi, mae o fatha bod hwnna wedi digwydd fel blynyddoedd yn ôl, ond dwi'n siarad efo ti heddiw sydd o'r cyfnod, mae'n swnio fatha bod ti fatha yn ancient, ond ti ddim o bell, ond ti ddim na gwrs. Mae pobl sy'n cael eu sacio gan yr ryddin ac yn y blaen, oedd yn 2003, 2004, canrif hon. No, dyn ni ddim yn bell yn ôl, really. Hyd yn oed yn y 90au yng Nghymru, enghraifft. Dwi'n cofio sgwennu erthygl yn y Cylchgrawn Planet. Wales a Gay Nation, ? Oedd y teitl. Ac un o'r ymatebion dwedodd cynghorydd yn rhywle yn y cymoedd, cynghorydd Llafur, dwedodd o bod dwi wedi gwneud national slur dwedodd o fel quote, if I met him, I'd hit him. A oedd hynny yn 99, 2000, so dim yn bell yn ôl. A mae jyst yn bonkers meddwl bod rwy'n gallu deu hynny. Dwi yn poeni, ac mae hynny'n yn dod yn ei at fel heddiw. Wyt ti'n meddwl bod yna risg bod ni yn symud yn ôl? Na, dwi yn poeni, dwi wir yn poeni. A mae pobl traws, enghraifft, dwi'n cofio y pethau yn y papurau yn y 80au yn erbyn fi fel dyn hoyw. A maen nhw'n defnyddio yn union yr un geiriau, yn union yr un dadla yn erbyn pobl traws nawr. Same old shite. A rhaid i ni yn brwydro yn erbyn o mor gryf ac yn 80au. Ie, chos beth dwi'n boeni am, pobl yn gofyn i fi, oes angen i ni dal wneud pethau fel la, oes angen pride, oes angen mas ar y maes yn yr Eisteddfod. Ond yn pen fi, dwi jyst fel, allwn ni ddim fod yn complacent, chos dim o gwbl. Mae yn hunaniaeth ni dal yn cael ei weld fatha rhywbeth gwleidyddol. A ddynion? Tan bod ni'n cyrraedd y pwynt lle dydy'n hunaniaeth ni ddim yn cael ei weld fatha rhywbeth gwleidyddol, mi fi yna angen i bobl fel chdi, fel fi, fel Stonewall, fel mas ar y maes ag sefydliadau y paneriaethau eraill fodoli mwyn actually newid pethau. Sorry, dwi'n bach rant yma. Ti ddim wedi cael coffi eto? Ie, rwy'n gyda fod Paid, don't say, don't. No, rhaid i ni fod yn y fath. Sut mae'r genhedlaeth ti yn teimlo, ti'n meddwl? Dydyn ni ddim yn meddwl bod mae'n di ennill. Yn pen fi, mae cenhedlaeth ni yn gallu bod ar y degau yn eitha... Ti'n gwybod y cyrraedd term good gay, bad gay? Ie. Ti'n gallu bod yn rhy hoyw. As in, a mae hwnna'n wrong. Ond os ti'n just yn yn very heteronormative, yn ffitio mewn, a ti'n hoyw, wel mae hynny'n ffain. Mae yna dal fel ffobia yn digwydd, dwi'n meddwl, hyd yn oed o fewn o gymuned LGBT, sydd yn scary. Oherwydd, mae angen i hynny newid, chos dwi'n teimlo fel, i fi, allu di ddim cael rhyddid a lle mae pobl yn gallu bod yn nhw eu hunain, ond i bai bod bod pawb yn rhan o hynny. Mae'n ffordd o internalised homophobia yn wir. A mae hynny'n yn struggle, mae'n dal i ni gyd yn brydro yn erbyn, achos pan o'n i'n sgwennu on the Red Hill, really, am y tro cyntaf, yn y 50au fi, nes i sylweddoli pa mor, fucked up i fod yn honest, oedd y plentindod ar adolescence fi, oherwydd o'n i'n hoyw, o'n i'n gwybod yn iawn bod i'n hoyw, ac do'n i ddim yn sylweddoli tan canol oed, tan fod yn canol oed, bod cymaint o bethau dwi wedi sgwrsio lawr, a mae'n yr un peth efo ni gyd, really, so mae'n rhyw fath o internalised homophobia, yn sicr. Dwi'n meddwl bod na fatha positives huge hefyd o'r rhan cenedlaeth fi ac y bobl ifanc sy'n dod i fyny rwan. Mae bobl ifanc yn fwy parod i ddod allan yn fengach oherwydd bod y gymdeithas yn fwy parchus ac yn inclusive teg atyn nhw. Yn sgil hynny, mae'r acronym LGBT yn tyfu i fod yn LGBTQ+. Be di dy fel safbwynt di ar y gair queer? Chos dwi'n gwybod bod yna rei sydd yn y genedlaeth hyn sydd wedi cael i'w
targedu efo'r gair queer dros y blynyddoedd yn gweld o fatha rhywbeth negyddol, negatif, ac ddim isio ail berchnogi'r gair. A mae hynny'n gwbl ffain, ond be di dy safbwynt personol di? Yn personol, dwi'n caru y gair queer, dwi'n defnyddio fo fel hunan disgrifiad yn falch o defnyddio fo. Achos dwi'n licio fo, cos mae'n cynnwys popeth, really. A mae'n awgrymu agwedd y feddwl, nid beth sydd lawr yn y pant chi. Beth chi'n gwneud efo nhw. Mae'n awgrymu agwedd, queer, cryf. Ond i'r genhedlaeth hun a fi, dwi'n cofio cael y sgwrs efo Reg, un o'r dynion. Ac iddo fo, y gair queer oedd rhywbeth sydd yn just cael ei ddweud wrthych chi just cyn y ffist yn y wyneb, you know? Clay, gysdi dyfagu? So ges i'n fagu yn Llanachmedd yn Ynys Môn, a wedyn es i ysgol uwchradd ar Ynys. Oedd yr ysgol ar rhan athrawon yn bethau'n really positif, ond rhai stwff homophobic yn digwydd i fi fel yn y corridors, pobl yn gweiddi stwff anna fi a pethau fel e. Es i weld sioe efo'r adran gerddoriaeth a drama, ac dwi'n cofio, mae'r llun rhywun ar timeline mi weithio ar Facebook, a dwi'n fel, oh god, yes, so'n rhyfedd o'ch chi'n cael dy weld yn warach, chos dwi yna fatha'n yn checkered fel scarf, scarf really tenna. Right. Fatha, dwi fel rhyw dramatic kind of person, fatha, yn ganol y sixth form i gyd, a dwi jyst yna fel, yn ganol Manchester ar ôl gweld 42nd Street neu rhywbeth, y musical, a dwi yna fel, fatha, this is my place, fel, swnio'n really naff, ond fel, o'n i yna hefo criw o ffrindiau, a yn gweld musical, ac yn i'n meddwl, god, dwi'n gallu bod bach yn fwy fi'n hun, lle, whereas o'n i byth yn gwisgo hwnna, ar stryd yn achos swn i'n ofyn bod pobl yn pigo na fi. So, ydy wedi newid yn dy fan di, ers hynny hyd yn oed? Mae'n anodd, mae gen bob lle i'w heriau, a dwi'n meddwl heriau llefydd cefn gwlad ydy y diffyg gwelededd. So fel, hyd yn oed o fewn y gymuned LGBT, mae gen ti pobl yn wahanol. Dwi'n wahanol i chdi. Mae yna fwy na un teip o fod yn hoyw ac bod yn LGBT. Dyna di'r issue, dwi'n meddwl, fatha mewn rhai llefydd ydy lle gen ti ddim yr amrediad o fel identities, y ffordd mae pobl yn expresio hynny. Mae hefyd, mae'n iawn i ni sôn am y heriau yn llefydd fel Caerdydd. Mae'r peth gweitha sydd wedi digwydd i fi ar sail yn fatha rhywioldeb i ydy ymysodiad gyfeis yn Gaerdydd 4 mlynedd yn ôl, lle o'n i wedi symud lawr i Gaerdydd yn meddwl, reit, allai fod yn fi, a mae hwnna'n swnio'n yn weird wan yn edrych yn ôl, ond does am rhyfedd bod yna gymaint o bobl LGBT'n symud fel o ei ardaloedd nhw, oherwydd maen nhw, ti'n cyrraedd rhyw edrych ti fel isio just outlet a symud ag bod yn chdi lle. Dwi'n mynd i ddweud un peth sydyn, sydd wedi sticio fi as fatha spel, really, a dwi hyd yn mynd bach yn fatha emosiynol, yn meddwl amdano peth, ond fatha, mae dad, fel, mae dad yn llan boi through fel, chwarae ffwtbol, wan mae'n dreifio buses, y pentre, yn neud y sgwren y pethau. Ond y dad fatha ddim wastad yn proactively'n deud bod yn gefnogol ohono fi ac ymrawd. Ond fod, oedd o'n prodas ymrawd i yn 2018, ac yn glowing with pride. Oedden ni'n Gaerdydd un noson allan, a nes i weld rhywun o'r pentre, ac dyma nhw'n dweud, hei, ti'n iawn, oedden nhw lawr i weld y rygbi. A dyma nhw'n dweud, dwi eisiau deud rhywbeth chdi. Oedden ni yn y pub yn Llan, dyn o blaen, ac oedd dad chdi yna, ac o'n i'n chwarae pŵl, ac nath rhywun dweud, whatever you gay boy neu rhywbeth fel la i rywun arall sydd ddim yn gay, ond obviously jyst yn defnyddio fatha slang sy'n problematic, ond na dad fi sefyll i mewn, medda'r boi yma wrtho fi yn Gaerdydd, a na dad fi sefyll i mewn a dweud, a beth sy'n bod efo bod yn gay. Ac nes i dwi'n cofio fatha, nes i gerad adra o y pub yma Gaerdydd yn meddwl, waw, fel, ma dad yn prowd ohono fi, fatha. Dwi'n meddwl bod yna, un peth o'n i ddim yn siarad digon am ydy sut bod rhieni bobl LGBT'n teimlo weithio, y ffaith bod
bod nhw'n gwybod bod y byd ddim o hyd yn glen ac yn all kind of kind and everything's nice. Weithiau mae'n hawdd i bobl dweud, o mae gennym ni'n hawliau, mae gennym ni hyn, mae gennym ni llall, ond so mae yna bobl ifanc sy'n allan na yn ystod lockdown wan, sy'n mewn tai lle dyn nhw ddim yn cael ei derbyn. Mae digartrefedd ymysg pobl ifanc yn broblem anyway, ond mae'r nifer o bobl LGBTQ+ sy'n ifanc ac yn ddigartre yn frawychus. Ond mae yna commonalities hyd yn oed rhwng stori fi a chdi sydd fatha 20 mlynedd ar wahân. Ar genhedlaeth nesaf. Ar genedlaeth nesaf. Bydd rhywun yn eistedd yn ar y teli yn 10 20 mlynedd ac yn dweud bron union yr un peth, really. Dyna un o'r wersi fi o sgwennu am Red Hill, just sut mae'r stories yn sort of, mae'r echoes y stories yn mynd lawr trwy'r 10au. A dyna pam mae pethau fel LGBT History Month yn bwysig, achos dyn ni ddim just amdano ni i dysgu am ein hanes ni, ond mae'n am y cymdeithas cyfan i ddysgu mwy. A maen nhw'n hapus i wneud o nawr. Dyna'r beth sydd wedi digwydd. A mae hwnna'n amazing dydy. Ydy, ffantastig. A mae'r cenhedlaeth ti, dwi'n really eisiau dweud wrth y ti pa mor dwi'n edmygu dy genedlaeth di, just am sut maen nhw'n nabod eu hunan. Dwi'n gweld teenagers sydd really just yn hollol hapus ac yn secure yn ein hunaniaeth nhw, be bynnag yw e. A honestly, mae hwn yn ffantastig. Ond mae hefyd, dwi'n eistedd mewn gwrando i chdi'n dweud diolch da fi, ond whereas y niol chi yn mynd at bobl sydd oedd yn protestio ar y strydoedd yn yr 80au, 90au, a hyd heddiw. Ond, peth mwy pwysig ydy bod mae'r parties gorau, dyn ni'n cael y parties gorau hefyd. A mae wastad yn ffaith. Mae wastad yn ffaith. Dyn ni'n anghofio ar hyn y bryd, ond, dyna pam mae pobl yn eisiau gwybod mwy am y byd LGBT, achos a just very stereotypical, ond I can't wait i weld Lady Gaga yn Paris ar cychwyn to hi. Dwi wedi bod yn gwrando i Chromatica ar lŵp ers iddo fod o allan yn fel dros yr ha. A just fel, mae just Lady Gaga os ti eisiau cyfweliad efo ni, mae croeso ti fatha dod dda.